Mbola tsara atsika jiaby. Ialatsiny fa impody hely ambohi-piona agnaty koa. Za eto zegny mikoragna mpanao politiky, za tsy mivolagna hoe mpitondra am-perinasa, tsy zay le mpanao politiky volagniko eto. Fa ireo jiaby manao politiky na mpanohitry na mpomba fitondrana, ireo samby tsy faly tamin'igny vidéo nataoko fankasitrahana sy fankaherezana ireo namagna diaspora zay mivohy io raharahan'ny fédéralisme io. De io za hoe nino ma raha tsy mahafaly anareo? Za tsy raha nandeha nivolambolagna anareo, fa za nandeha nivolagna état central. État central zay koa ny havako efa ela ny CNJ. Depuis 1960 en état central atsika. Jusqu'à niany. État central fora nivolagniko tamin'igny tsy tsara ho za. Ary mariny, izy moa tsy za nivohy koragna io voalohany fa ireo zanakatsika, rahalahintsika na bavitsika ivelany agny, ireo nahita voalohany hoe atsika koa mipetraka amty état central ty fo tsisy raha manjary. Loatsika anangagna ny fédéralisme. Zay zegny raha nivolagnin'ireo. Boko za nanohy, hop, tohiza raha ataonareo fa tsara. Zay boka raha nivolagniko tamizigny. Ka nareo mpanao politiky na ny mpomba fitondragna na ny tsy mpomba, zany hoe ny mpanohitry, ny opposant sy ny sisa, raha mahita commentaire anareo za tegna tsy faly anareo. Gaga be za. Fa ny vahoaka mankasitraka anareo fa mitovy fijery atsika mitovy fijery. Fa le mpanao politiky tegna tsy mitovy fijery mihitsy atsika jiaby. Za nivolagna état central, tsy tsara volagniko. Fa za tsy nivolagn' hoe irakoto na irasoa mitondra na hoe te hitondra, tsy zay zegny raha nivolagniko. Fa raha nivolagniko le état central tsy tsara fa tsara ihany io état fédéral io. Zay zegny raha nazavaiko tamin'izay. Satria anareo mpanao politiky io baka mahavandy anareo io. Zegny raha tsorigny ny marigny, mahavandy. Zay hoe afa asanareo mihitsy ny mahavandy. Andeha itaonareo tady vola ny mahavandy. Zany mialohany za mba nankasitraka reto zazaby mivohy raharahany état fédéral reto mba nizahako tsirekireky izy reto maloha e. Est-ce que misy mpanao politiky agnatin'ny reto sa tsisy? Defa nijerevako na ny avy agny atsimo na ny avy agny avaratra na ny avy agny antsinanana na ny afovoan-tany na ny avy agny andrefa agnatin'io ireo miaradia amin'ny raha io ao, tsisy mpanao politiky. Bon, rehefa tsy nahita mpanao politiky tao agnatin'io za, de nametraka fisaoragna sy fankasitrahana tamindreo ary nagniraka hoe tohizo fa tsara raha ataonareo. Satria elange niarahagna tamin'ny mpanao politiky zegny. Fa nareo jiaby mpanao politiky io mahavandy anareo. Zegny marigny zegny. Ary tsy anareo mitondra zio ty fô, na ny mpanohitry zio ty, na le nitondra talohanareo tany, mahavandy aby anareo jiaby. Raha andeha havandy fo zegny, dia nareo angala izahanareo vola haminoagna kibo. Sainge le izy, jereva tsara nareo, zay andeha hialaka plasy na andeha hagnano député izy igny, na andeha hagnano président izy igny, amizao fotoagna baka na andeha hagnano maire ny sasany, mbola malaka teny avy agnaty baiboly koa indesy mavandy. Boko navy amin'ny plasy ery, tsisy raha ataonareo raha volagny vavanareo jiaby. Mavandy anareo. I baiboly boka fataonareo soma, indesinareo mavandy amin'olo jiaby igny, amitahagna vahoaka ranoray. Tsy halavaiky koragna ty niany fa le vandinareo mihitsy no mahempaka.
ary zegny le volagniny hoe ory vahoaky aloha tohagnana reto zaza reto satria mba tsara ihany raha voizindreo hoe aloha agnano état fédéraly. De misy metra-pagnotania hoe enao mi état fédéraly ziny état fédéraly Allemagne, état fédéraly an'Amerika, état fédéraly zegny hoe tsisy mitovy i régime jiaby reo fa samy managna ninany. Tsisy mitovy izy io. Ka tsika koa ne afaka magnano nintsika rehefa tsisy mitovy izy dikan'izegny fagnahin'olombelogno namorogno le an'Amerika io, fagnahin'olombelogno namorogno le ataoko hoe an'Allemagne zegny. Atsika koa boka olombelo managna fagnahy. Bon, tsy milamigny moa servona ka tamin'ny anareo nikora vavavanareo mpanao politika melomeloko tato igny. De nisy nantsoko zany parti tamindreo mivohy fédéralisme. Nagnotania ino ma raha tianareo atao ry zaza? Tegna le io état fédéral io raha tianareo atao sa anareo io tia hagnano politiky? Nahampy za valiny. Ozy izy raiky nagnotaniako, za depuis 2022 za nanangana fikambanana agny amitsika agny. De managna ny laza ny fikambanana anaka. Magnampy vahoaka za. Fa nandalo teo fifidianana fokotany, maire, ino koa ty député, sénateur, filoham-pirenena, za tsary nilatsaka. Midika zay ambarany, za tsy tia hagnano politiky ary tsy tia hihinagna volam-politiky. Satria nagnino? Volam-bandy erery io, za tsy tia hihinagna io. Fa ny raha tiako zay mahasoa ny vahoaka sy ny faramandimby. Tsara zegny. Ino mo raha maharatsy, ino mo raha mampalahelo anareo amin'io état fédéral? Za ketraka taminareo ne. Eritrereto za tsy nianatra volagninao lay nivolagna za tsy nianatra igny. Ekeko fa za tsy nianatra basy satria anao nampianatra za. Za tsy nianatra. Igny tsy magnino. Fa zao ny raha misy. Takatry io état central io. Mijahava baka anareo. Amitsika amy sisiny jiaby agny photocode. Firy zaza nianatra. Managna bac, managna licence, managna master, isan-karazany, be da be. Fa tsisy miasa. Satria nagnino le ray aman-dreny tsy managna vola. Tsy managna vola. Andeha hanaovana io affaire. Io ange izy mampalahelo anareo io. Io mampalahelo anareo. Satria raha mipetraka ny état fédéral, foagna io tsy aferaferanareo io baka. Tsy raha misy zo. Zay olo mahay fo mahafaka sambava agny. Zay olo mahay mahafaka aminay Diego ty. Zay mahay mahafaka amindreo Tamatavy agny. Zay mahay mahafaka amindreo Tiliara agny. Zay mahay mahafaka Tananarivo. Zay mahay mahafaka Fianarantsoa agny. Tsy satria nagnino? Hely le faritry. Le faritry fihezin'io. Io tsy rarahako na ataonareo hoe état fédéraly ino ma ty gouverner. Zany hoe misy gouverneur andagny. Tsy rarahako zay. Fa le gouverneur am'izay fotoagna mifehy faritry hely. Zay faritry akao fô. Rehefa misy zegny examen atao ohatran'regny idirigna ho mpiasam-panjakagna, le quota mitovy. Mitovy le quota. Toko ohatra hoe 900 olo alaigny. Faritany enigny samy managna 100. Mitovy izy am'izay fotoagna zay. Bon, donc tsy ahitan-kevitra eky andeha hikafikafiry hoe zay managna 100 millions fô mahafaky eto, zay managna. Non, parce que ambany tragno ny filoha. De hitambahoaka eo raha jiaby. Zay le fa nivolaniko taminareo andro raiky igny. Hitambahoaka raha jiaby raha ohatra izy io atao fédéralisme zegny. De mahafa. Mieritrereta nareo. Fontrany zaza côtier manampahezagna zeny.
fondry fa tsy tafiditra re tsy manambola vingitry amin'izay anareo raha nagnano video ny encouragé zazaby igny teto za satria ho hitanareo ho tapaka sotro raha tafapetraky io raraha zay ngizy mahavingitry anareo io satria le vahoaka afaka micontrôle tsara le mpitondra eo akaikinazy io raha ohatra zay hagnano n'importe quoi bon karaha zegny koa zegny resaka examen raha isan-karazany lo za io na idirigna ho district ny samy mampiasa kôkônazy zegny le nanam-pahaizagna teo magnano examen fa tsisy mampiasa tsolotsolo fa anareo zatra mihinagna io tsolotsolotro sy ny tarony io ndraiky anareo zatra mahavandy amy vahoaka hazahoagna vola atao agnatin'ny pôsy io anareo izy vingitry io havako hoe aza vingitry anareo mitadiava asa hafa rehefa tsy voafidim-bahoaka ho ben'ny tanàna rehefa tsy voafidim-bahoaka ho gouverneur tsy voafidim-bahoaka ho ministra agnatin'igny état kely igny agny mizahava asa hafa mandana mamboly lavany mandana mamboly coco etc fa azafaly andeha avandy amitakolo eo fo azahoagna vola agnatin'ny pôsike vingitry amin'izay anareo am'le état fédéral nao tsy any lala zay mihitsy le lefagna zay mihitsy ngy le ialantsika io zay mihitsy le tsy tiany zazaby fa zareo ny teny tsara hoe zahay tsy mila hanao politiky fa zahay mila ipetrahan'le état fédéral fa hitako ane nareo ato mahavandivandy efa miaho vandinareo ato hagnano ino mety hagnano faritany mizakategna province autonome hagnano zao letry taforiagna manareo ny volagny izy igny tsisy raha napetraky anareo ary napetraky anareo province autonome zegny ça c'est dirigé par les gouvernements à l'état central. Ça sert à rien. Satria mbola état central fogna ibeko zegny tsisy dikany ary vandivandinareo io koa nefa fohite izy io ho avy fifidianagna atoato io zahava fô hainareo magname raha olo mirasa govety magnino mirasa siô mirasa varivary hely momeme vola ho avy fifidianagna ry amy 2028 ry hiakatra hely vidiny lavany hampakatra anareo hely izy io mba hampilamigny fagnaham-bahoaka vonegny amin'izay koa vafara efa io fo fombanareo amin'io état centralinareo io nge mikoragna état central ingy za tsy président fogny fa nareo mpanao politiky rehetra nareo mpanao politiky rehetra parce que miala teo Philbert Tsirano tsy niova i état central mbola état central fogna nientin'le nandimby teo nientin'le nandimby teo nindesin'le nandimby teo nilovain'le nandimby teo nilovainy araiky am'izao fotoana ary mbola hilovena reo mpanohitra mare afaka mare anareo tsy raha tia ala amin'io satria nareo tia tegna aby anareo jiaby fitiavan-tegna nareo ne ny antony tsy tianareo ialagna amin'io état central io tia tegna zegny hoe vola jiaby efa amy sisiny agny angoninareo tsisy raha tsy vangenareo à l'extérieur agny anareo mivanga tragno magnino tsisy raha tsy ataonareo fiainagnanareo jiaby atra amina avion anagnany sasany sy sisy le vahoaka ato na raha hoaniny tsy hitany faly fonareo Andriamanitra zegny baka aminareo raha tsisy lasite tsisy zegny satria zegny ataonareo fitaovagna aza matahotra faminoa fotsiny hany ny fitiavana ny lehibe indrindra andrazio Jésus Paul tanao tsisy raha pare maray tsisy raha ataonareo raha jiaby ataonareo raha mahavandy fo ze asanareo vahoaka mahay mijaly zegny ny mahatonga le olo mitady ny atao hoe état fédéral
koa satria io federalisme io raha vo mipetraka ho za igny le président eo amboditra honazy eo hitany isan'andra eza moa tsy nanaovany raha io misy ministre eo misy ministre sindry eo fa nambarako nareo teto na i sport bariay io ahitagna zaza isaky ny faritra aby ao agnatin'io zay nge le izy de tsisy agnanaovanareo mikomaka nareo amin'ny fetsifetsy miboaka examen araiky vola be fatiary miboaka examen araiky vola be zay tsy manambola mahay maty za tsy fenoko anareo misy zanak'olo sahiragna hely tegna sahiragna na raha hoaniny manahiragna azy nefa io zazy io premier lalandava nanagna lisansy tafajanony teny fianarana tsisy asa jusque niany jusque mikoragna tsy afaka magnano concours hoe andeha hagnano concours idiragna administrateur civil zany fô 200 millions 100 millions andeha hagnano procureur président tribunal milliard ça veut dire anareo fa manigny vola i fô afaka miditry agnatiny io fa le olo mijaly tsy manigny vola i tsy raha afaka miditry agnatiny io mba hialagna amizegny no antony agnanaovagna io état fédéral io amizay fotoagna zay zegny le olo avy mifaritry sambava agny savao zany hoe amy sava karaha zahay va mifaritry ny Diego eto ireo boka mifaritry-ndreo Tananarivo agny ireo boka mifaritry-ndreo Tiliara sisisa agny eo amy faritry eo fogna zegny le zaza manam-pahaizagna ke no andeha angala examen ake hameno i quota io eza koa moa idiranareo aminjegny amy 200 millions nareo 100 millions nareo sisisa rariny anareo vingitry havako abe nareo io tsy raha vingitry aminakafo vingitry amy zazaby mivolambolagny état fédéral ianareo za moa mazava ho azy zany encourager ireo halanareo koa hoe de vingitry anareo satria ho tapaka sotro boka nareo raha mipetraka eo izy igny fa ny vahoaka kosa ilamy satria io état fédéral niky tsy afaka agnanaovagny politique matinareo io i politique hely marindriny fifidianana ampakarigny hely vidiny lavany mikohaka reo boka sava agny ndraiky reo boka Tamatave vita fifidianana ziska foriagna mazahay vanjaly ty hisomena reo talandoha karaha io fo zahay disaka reraka jerinay somena reo loha eto andro amanaligny amy vandivandy nareo sy amy fikafika nareo jiaby reraka nareo mahay olo reraka lohanay kajo zahay disaka zahay hempaka zahay amy fetsifetsy nareo sy fikafika nareo noho ny antony zegny tianay izy koa misy zaza afaka hanangagna ny atao hoe état fédéral amizay fotoagna zay mba marikitry zahay eto présidentanay marikitry zahay eto ministranay hainay magnajima rehefa hagnano sary adala io izy